2 days to Christmas. Moses Magawa langa dzina tikulandireni lero pa 23 December mchaka cha 2025. Timafuna mtenge foni yanu kuti mpereke maganizo pa ulendo wa Vice President wa dziko lino Dr. Jane Ansah opita ku Mangalande pa 26 mwezi uno. Ukuoneka kuti mdziko muno ulendo umene wadzusa mapiri pachigwa, ndipo timati kodi vuto mukaona ulendo umenewu vuto lili pati pa private trip ya Dr. Jane Ansah kuti amalawi ochuluka komanso amabungwe tikuyankhula pano afike potha mawu mdziko muno. Fa ulendowu ndiye ukuyankhulidwa kwambiri, amabungwe bungwenso la CIDED lalankhulapo akuti zikuchitika pa ulendo umenewu sakuzitolera bwinobwino. Pali zambiri zimene zikuyankhulidwa tikuyankhula pano, koma nkhani yayikulu ndiye kuti office ya Vice President adziko yatulusa ndithu bwinobwino ulendowo kuti ulipo pa 26 mwezi uno paja timati pa Christmas box, ndipo afuna atapita ku dziko lija la ku Mangalande ku UK, ndipo panali kumveka kuti ayi papite anthu 15 nzina zotero, komanso kuti ayi ndalama imene igwiritsidwe ntchito ikhale ndithu about 2 billion, kenako kunabwera nkhani yoti ayi 1.9 billion, kenako zambiri zikungochitika nkumangolankhulidwa. Kenakonso ndithu office yatulusanso chikalata chonena kuti ayi nkhani imeneyo ndiyoti makamaka ya ndalamayo imeneyo siyoona iyayi. Koma utripiyo ilipo ndithu. Vice President akupita kumene ku Mangalande, kumene kumveka kuti ayi kumene kuli mwina zochitika zimene za private kwambiri, ndipo kamazitsatira kuti ayi kuli makamaka mwina birthday ya munawo a Vice President kumeneku, zinthu ngati zimenezo ndiye timafuna titadziwa kuti kodi kwenikweni mukakhala phe nkumaunikira nkhani ngati imeneyi, kodi nkulakwa munthu kuchokapo kuti ukapange zinthu zina mwa private chavuta kwenikweni pa ulendowu kuti anthu amalawi athe mawu kwambiri adziyankhula ndi chiyani. Tikunena pano ndiye kuti bomalo ndi lalikulu kwambiri komanso limamvetsera maganizo a Malawi amene ndithu mmapereka pano kuti kupangira pamawa kuti tidziwe kuti pakhota nkhani kwenikweni ndi pati kuti anthu akhoza mayankhula amabungwe. Taonanso ndithu abungwe lija la CIDED as we spoke, kuti inawonso anachita press briefing photocall zako zimenezi kuti sizikuwakomera. Kodi inu munthu asachoke funso ndi limenelo madzulo ano chavuta kwenikweni nchani pa ulendo umenewu? Timve maganizo kuchokera kwa nzika tsopano. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera. Dzina lanu takulandirani mchidzulo lino, komanso ndikuti maganizo anu ndotani pa ulendo wa the Vice President wa dziko? Pavuta mpati kuti anthu akhoza mangotokota. Ine ndine Francis Goero chokera kwa Chisafu. Okay. Yeah, ine ndikuona ngale palibe vuto. So ulendo ndi private trip. Okay. Isilamene lili ndani ya Christmas munthu matha kupita ku holiday kupita kuti. Chimene akufuna Malawi kwenikweni nakufuna ndi chimanga. Okay. Ngati Malawi akuja zote ina kupita kwa kuti zibe ntchito. Bora ngati Malawi akuja panopa muone chimanga chinachipa. Palibe amene kudandaula kuti akuja zosakhala bwino. Panopa wina yesa akuja bwino. Andi pa khomozi umayende bwino. Kuti chonse zoti tikapo kumbali ya ndale kuti wakuti apita kwakuti tingosokoneza maganizo au Malawi. Okay. Vuta kama kumankho kwambiri amakhala mwaja opposition aja. Ndio kakhala ukuli ku opposition chenje sawapanga za opposition. Chimene Malawi kufuna ndi chimanga. Okay. Kwaje nsapo tikuthokozeni tikumbuseni dzina lija mwana kuti ulendo umenewu ulibe vuto lililonse munthu akhoza kuchoka kwa tithokoze. Dzina lija tatipatsani mprogram ino? Ndine Francis Goero. Bwana Goero, mukhale ndi usiku wopambana, kukhala woyamba kuimba foni. Zikomo. Iwo akuti palibe chovuta, tatiyeni tikhale chete ulendo wadzipita. Inuyo mukuti bwanji amene mwagwira foni? Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji achimwene? Ayi ndaswera. Ayi Mike Sale kumzuzu. Perekaniko maganizo anu pa ulendo umenewu. Ukuoneka kuti amabungwe komanso amalawi ena sadakondwere nawo. Muganiza kuti ulendo umenewu sukukondweretsa anthu ochuluka chifukwa chiyani? Kapena inuyo maganizo anu ndotani pa ulendo umenewu?
koma ineyo ndikuona ngati kuti anthu mitu zawo sizikuyenda bwino yayi. Akugendani miyala kunzuzu kwa musatero. Abwera atipeze. Musatero. Mitu yawo sikuyenda bwino chifukwa munthu ukagwiragwira ntchito mafuna ukapumule. Ndingayankhule kunena kuti Jenny Asa athamanga kwambiri pa ground. Oho. Ndakuyambira nthawi ya kampeni sanapume kana apasa ntchito inayo yaudodima ija akhala kwambiri ndengati yakuti apita kunja mwina pena akakhale ngati kuti akapumuleko akapumuze thupi limatopa pali chifukwa chanji komanso mwina ngataona kuti atenga drama zaboma kaya kuti chani koma yendaona pena pake ndithu pa social media akunena kuti ati zonse zinazi zabodza zinangopeka nkhani nangati zipekerana nkhani tizingopezerana zifukwa ndale zinatha nindoyo titigwire ntchito basi. Oho. Ndale zinatha Malawi ndale zinatha panopa kuti tichoke pano tikafike 2030 tizikapanga kampeni simasewera iyayi tiyeni tizingoyang'ana ni zinaza Malawi tiyeni tiziyang'ana ni zinazi ngakhale nditukwane koma ndiyankhule basi zina tiziyang'ana osati kumangopulema munthu nthawi ina iliyonse munthu kuti apange ichi yayi apange ichi kumangotsusa kodi ziko tingaliyendese motani tizidyana tutokatoka kwa salaku. Oho. Kwasalaku tizingodyana tokatoka kumpezera munthu chifukwa chaching'onong'ono kumangopezera zifukwa chaching'onong'ono kumangopezera chifukwa kodi Malawi tinakhala bwanji tiyeni ndale tizitayeni tipange za ntchito Malawi mu mwinanso kwakatitengerako zabwino sapita kukakwera njinga atuko ayi sapita kumakakwera njinga basi. Tathokoza mkhale ndi usiku opambana kumzuzu mayisale uziko kwambiri amene ndithu lankhula ku maganizo timve maganizo ena masura bwanji pa line apa bwana masura bwanji mu live pa Lunta Television wayo nkutega network sili bwino titenge na masura bwanji Samulano basura bwana tikudziweni ngati mungavomere nkumene mwayimbira foni Machale na kubalaka nkhani imene ya vice president kuti apite mdziko la Mangalande ku UK uko ambiri akulankhulapo akuti zimenezi ndeziti private trip yo mpaka na mutengane anthu ambirimbiri komanso ndalama zathu zimene timasonkha zimenezo sitikugwirizana nazo kodi ine ndimafuna ndimve maganizo anu mukayimva nkhani imeneyi ulendo umenewu mukuunika bwanji makamaka. Ulendo olu ndi wabwino. Okay. Komano ngati pali vuto ndoti ngatakugisa ntchito ndalama ya boma. Okay. Ifaka hata kugisa ntchito ndalama ya nthumba pana ibe vuto. Komano mapoga umene akuyenda umene siopindulira kwenikweni dziko lathu lino ya. Okay. Koma akakauta kuyendera za dziko pana ibe vuto lailoso koma poti zingomveka kuti ndalama zona kugisa ntchito ndi za boma koma ulendo wakupita kusuka pindulira Malawi ina aliyense. Okay. Bwana. So point yanu titenge yotani kuti inu mukondera ndi ulendo uwu kapena my answer angokhala ku Malawi kuno ngati ili holiday akhale komwe kuno. Ulendo angokhala ku Malawi konkuno. Oho. Tathokoza kumva maganizo anu kubalaka mkhale ndi usiku opambana. Zuma kwambino. Kupitira kumva maganizo anzika amene ndithu abwera ndi maganizo in between akuti ngati ulendo uwu ndalama yoyiri ya boma iyayi khalani mayi konkuno chifukwa makobiriwo sakugwirizana ndi private trip timveso ena maswera bwanji madzulo ano. Indaswera tikumveni komanso dziwa dzina lanu omwe mwatiimbira madzulo ano. Ine Shadrack Lionde kuno kuliongo. Kulilongo aliwonde tikuthokozeni perekani maganizo anu program ulendo umene mukuunika bwanji fazi ukambidwa ma platform ochuluka atulangani ali busy akumamva ichi kulemba ichi kumva ichi kulemba ichi ndi amalawi pa social media ukambirana ndikukhulupirira kuti inunso muzitsata ulendo mukuunika bwanji. Abo ine sindikuona bovuto nalili lose. Okay. Ilolo ankanthu osusa omwe wandamira kwankhaliro koma munthu usungalephera kukhala ulendo ayo oti munthu ngati kuyena. Okay. Before ndiwe vice president usakhale panivani kuti ulephera kukhala ulendo wake monga munthu umene amakhala ulendo wake akapangeko zinthu zina nkhani. Oho. Ndosusa nkhani
nkhani ndosusa amene akupangazira kuva ukweteka basi awawa ndotsutsa ndosusa kwene anguvomereza basi zawo bakhale pa ufulu opangazira. Tathokoza kumva maganizo anu kubalaka mkhale ndi usiku wabwino. Kulilongwe eti? Kulilongwe chatile Liwonde kulilongwe. Bwana Liwonde mkhale ndi usiku wabwino. Ziko mukwambisa. Amene wakuti ndotsutsa akupangisa zimenezi, kulankhula zimenezi, inu mukuganiza bwanji pa trip imene ya private ya Dr. Jane Ansah Vice, President wa dziko lino tapita dziko lija la Mangalande, abira kulankhula. Bala inu maswera bwanji? Ndaswera, inu maswera bwanji? Ndaswera, mayanga ndikuti kumeneko dzina? Kuno ndi kunchewu. Kunchewu. Ndithu ndine Mayingozo. Kodi Mayingozo, trip imene ya amayi, mwayilandira bwanji? Trip ya amayi ilibe vuto. Akuzoyenda mmene angafunire. Oh. Koma. Pamene pavula mpakuti iwo wayenda ulendo wotingwa okha. Koma kugwiritsa ntchito ndalama za boma. Okay. Ndiponso alenge chigulu ndalama za bomazo. Iwo watampire ku holiday ulayi nendo pire ku holiday. Ndikapanga holiday palibe vuto ndi ndalama zawo za mtumba. Okay. Koma alenga ndalama za boma anthu fereleza alibe, anthu chimanga alibe, anthu akumuda akona ndi njala. Pali chifukwa chopirira ku holiday ukaononga ndalama zambirimbiri ndi chigulu chambirimbiri. Pali chifukwa akadapita wokha panalibe vuto. Ndiponso ine sindodandaula nawo ulendo wawo. Koma atenge chigulu pamene mdziko muno akavulika fereleza 185. Chumba limodzi la fereleza. Kodi ndalama imene tikuimvayo 2.3 billion akadagula matumba angati afereleza kuti amalawi apindule nawo. Akadagula matumba angati afereleza. Anthu akadapindula. Koma izozo zangopindulira iwowo basi. Chabwino. Osapindulira amalawi ayi. Chabwino. Mayingozo kunchewu mwatiayi ulendo wa amayi ulibe vuto koma ndalamayo ndi aboma yachuluka ngati ikutchulidwayo ndili yomweyo at the same time mwanena kuti iyayi ndi chiguluso chachuluka nkhani yake ya private yomweyi mukudandaula choncho kunchewu tikuthokoza numva maganizo mwati ndiye mavuto ali mu dziko muno amene mavuto ambirimbiri. Ambirimbiri mavuto mwina ina anthu amene mmakhala pawayirezi timudziwa mavuto amene ali kumamisa. Anthu amagona njala. Musatero. Anthu amagona njala anthu asambo panda sopo. Izi simuzidziwa zimenezo sochoti mwina mtakula pa chinyezi. Koma anthu akuvutika tikuzeni. Anthu akuvutika. Mayingozo. Ndokuzana anthu akuvutika msamangomva isochoti mtakulira pa chinyezi. Chabwino takumvesetsana kwambiri timafuna kuti timve maganizo anu kunchewu tithokoze mukhale ndi usiku opambana. Zikomo. Nandipanikiza kuti ine ukulira pa chinyezi ndati mpia momwemo mchiradzulumu pamene paja pamasanja ungakulirepo pamene paja pa chinyezi enewe ndimene maganizo a Malawi amakhalira. Tilandirenso ena maganizo maswera bwanji madzulo ano. Andaswera tathokoza tikumveni komanso dziwa dzina lanu. Mwekondi yoneka njala kuno kuya 36. Ku 36 yankhulabe ni mwamphamvu wa Malawi ambiri ku South Africa kuimbanso pano kuti akumveni. Bwana Njala maganizo anu otani pa trip imene ndi ya private ya Mai Ansah mwayilandira bwanji? Inetu trip imeneyi ngati mafigures waliona sindikugwirizana nazo. Polenga ni mmene dziko lathuli tikuyogera komanso ndi mmene economy yathu ikuyendera. Tikaona maminister ngati finance akwagiranya alikalikili kusonkhanitsa ndalama kuti akuwenze nkhani ya zakudya ndi wina azipezera kuti mafigures ngati amene awapita nayo ku private TV. Pena pake ngati dziko sili serious yayi. Ndipo ineyo ndi munthu wokhudzidwa wambiri nkamamba mafigures ngati amene ngati ndi zinthu zomwe tiona ma social media muzizoona. Ndithu.
Ineyo ndikuthokozeni kuti nanunso mwabwera ndi madando pamenepa nkunena kuti sindikugwizana nazo makobiyo ngambiri ngati tikumva zili zoona. I think boma kupyolera ndithu mu office imeneyi ali ndi udindo obwera poyera kufotokoza mafiga eni amene akhoza anthu kwamva ndi kuwatsatira poti mwatawa komanso nzoona kuti tikungaona ndithu akulembedwa mosiyanasiyana apa kutsutsidwa yayi pali chakuti koma tithokoze kumva maganizo anu kuti niyo ndinotsutsana ndi ulendo umene mukhale ndi usiku wopambana. ziko mukwambira unyedera ziko mubambo njala. Anyway, tipitire kumva maganizo anzika zimene adindo athu amayenera azitolere. Program ino imango kuthandizirani ndithu kuti mumve zimene amalawi akulankhula siyamtopola munjirene liyonse siyandale munjirene liyonse koma yothandizira kuti ziganizo zimene zimapangidwa ndi adindo athu mdziko muno azitha kumapanga ziganizozo pozindikira zimene amalawi pa ground akulankhula. Sangapite m'maofisi mwanu kuyankhula nanu inu muliso ndi chitetezo osati cha masewera pafunika kuti mudzimva zimene amalawi amalankhula kuti kodi chiganizo mukamachipanga muzichipanga chokomera yani. Tipitire kumva maganizo pa line pali ndani apa mwaswera bwanji? Ndaswera komabe mufoka kwambiri kulankhula kwanu foni yanu ili patali Mr. Madera kwezani koni mawu amalawi amve trip ya private ya My Answer mwayendera bwanji mwachidule timve maganizo anu. Zomu kwambiri inewa bedena ila njirila kati mene kuzita wanga naona kuti palibe chokuputa chine chiliyonse yayi. Palibe vuto palibe vuto lililonse paulendo umenewu chifukwa amene batika mapesesa zishoze mene alugwira chokera pa nthawi imene boma la sintha adakhale basa akhala kuyenda pafupi umagawa chakudya kuti anthu akutika apeze chakudya. Antepa chifukwa chimenechi upanga chiganizo kuti pathenga lino yakavume mpostala wega yayi. Uko dino anthu fe uvisetha timazipatsika mosanasiyana. Koma kuti zilengele pa chilungamo ibe kuto nilonse koma tikazilengera ngati pandale pamene tikuzipezako kuto. Koma ine naona ngati kuti tisachulitse zokamba tiwalole lwakumekeze ndithu ayendu nditumene apite komanso amayi awa akugwira ntchito ya boma akugulira dziko lonse lino la Malawi. Utengapo ndalama akugwirira ntchito kuti apite kumene iwaganiza sibolakwika. Sibolakwika chifukwa ntchito imene akugwira bwino sakugwira munthu umodzi akugwirira tonse dziko lonse lino la Malawi. Ndiyo uyenda ulengapo sonda moyo yathu sibolakwika. Amaganizo anga ndiwo kuti ndameneyo. Tiyamikire tikumbuse dzina lija kumene mwatiimbira madzulo ano. Zikomo chabwino tinachita miss timaona ngati bambo Madera voice inafanana sitiseva koma timangodziwira kuti awa amayimba pafupi ndi timaloweza voice yo. Tilandire na pa line mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Chabwino amene ndithu alichete pansi akuveka. Mwaswera bwanji tolena apa? Ndaswera guide mwaswera bwanji? Mayanga ndaswera tafika kuti madzulo ano. Uno ku 49 ku Dubai. 49 ku Dubai maindani kodi? Mai Ulaya muli ndi ufulu oti mpereke maganizo anu pa trip ya private ya My Answer amene ndi Vice President wa dziko mwayilandira bwanji? Mina nenerawo kuti kungakuma sana lakwite inde koma zotenga gulu lina ndalama zambiri zoti zingathandiza dziko la Malawi. Tabine palakwika. Komanso iwo ngati Vice President amanena kuti atapita kunzuzo usabange amipingo ndifamele wabanga corruption. Koma iwo wonso ndizimene abangasi si corruption iyo akanangokonzera ulendo wawo iwowo ndamunawo ndi achibale yawo awiri atatu 4 kumapita ukapanga besite yawo osati kutenga gulu. Tithokoze kwambiri kuti nanunso mwabwera mu Dubai mufotokoza maganizo anu kuti ena ake awo amene ali nawo pa ulendowu chikwakira. Tithokoze kumva maganizo. Dzina lija? Zikomo chabwino amene ndikama kuchera pa television timvesera masura bwanji madzulo ano.
bwana ndasera tikumveka feedback zimene zikuyankhulira zimveka so kuno dzina lanu kumene mukutiimbira kunkotakota timve maganizo anu pa trip ya private ya My Answer kuti mwayilandira bwanji trip ya vice president My Answer tayilandira ili bwinobwino ili bwino koma pali zifukwa zimene tingayankhulira chabwino kunkotakota zifukwa zanu ndi ziti mukaunikira pa nkhaniyi zifukwa zonena kuti My Answer one month yapitayo yes auzidoneza kuti zikulindo siza amene akamba president amene akadzikulindo amaononga ndrama zizazazizwe zakhazuda kumbi woseyo zoti vasogwezonga ndrama zazikulindo okay ndenge kuti asuguru amene azakari esi zikazake sana namene koma nambaina atakuanza ndisikulindo zinto zotiluka akadwa kusogera zawo ndrama isazobafu stila apidiro madezena kusoayo maderena ambaro setreza nanguranta antote tunga sedemoni watimira kirajani ukajima okera skill rosa andize mutero niba kigenda abasogorera zirantosa okala mira mabanga zawo tuzinda tukira uyanda n'abasogorera bakuno bando siranga furi akolanga furi obadisone nigari tukira tikuri rasinari ida zakasogorera awuwa zigeraza amagambori ida uta ukasakike bomba tanga nkuri ndamankura obaga wake tetaflaga jesi ndangono kana anka futhi kodwa anka digi kodolesa matikanizi ankanza santosa ngama ngojodura ngodika retana so bosa ndeti kama bangizi mwono mafedi ma udia tira pasuka hidi mweza kanye zikuri ndakubana tithokoze kuti nanu mwafotokoza maganizo anu pa trip imeneyi kuti ayi anthu akumasamba opanda sopo mdziko muno mwatero kulankhulako pali mavuto ambiri kuti tizamasuka liti tithokoze kunkotakota mukhale ndi usiku opambana abambo anga zikomo amene ndithu kulankhula kwawo kumeneko kuti kuti zikumakhaso yinji mdziko muno anthu ena akusamba opanda sopo ndiye ena kumanyamuka ndikumakakondwa kwina kwache ndi chigulu pa ndalama zochuluka za nkhani kuti dzamasuka liti kunkotakota kutero choncho maganizo a Malawi osaka television palawi ndi masula bwanji asala kuno kaini timve maganizo anu dzina lanu mayanga ine ndi Martha Kumpanda kuno ulilongwe kuno kuchilinde maganizo anu ndotani pa trip imeneyi ine maganizo anga ndi kususana wa vice president kuti apite kunja okay chifukwa iwonso ngati mu iyasiya kumvekatu kuchilinde mukadali pomwepa network imeneyo kuchilinde mukadali pomwepa palaini sitingakuchotseni timve maganizo anu basi network yango finya pakhosi moti sungazimvesetse kuti chikuchitika nchani kuchilinde basi zativuta ndoti muli tiimbiraso phone isizimamveka china chilichonse mwasulako bwanji palaini apa tafasabajiyo ndaswera bwana zikomo ndikuti kumeneko kumetafika ndikutandile kuti mapunga uko dzina lija bambo anga lero ndinafeza Bazilio afaziliyo trip yetu ndi imeneyi mayi athu amaganizira kuti atanyamuka kulera chakumangala ndeuko koma damabungwe etu komatu ndiye kuli kulankhulatu kuthamawu amalawi ena kuti zimene sitigwirizana nazo beti mafuna tifufunse maganizo a nzika zonse pamodzi kuti kodi inuyo trip imeneyi mwayilandira bwanji imeneyo lusu ndisapite yayi asapite imeneyi apite apite kuchitana ndikuitanidwe zosiyana
iwo agenda asaliranidwa ndipo iwowo ndi mphatso ya maitendo awo kuti atumikire Malawi. Choncho palikuona kusiyana anthu ena akutenga ziri iwowo anatsikana kutumikira Malawi. Pamene ngati Mulungu anayitana kuti atumikire Malawi akuenda kupemphera paliponse pamene Mulungu apititse chokoli Malawi achitire ubwino anthu. Kodi mukufotokoza ulaliki tisamaliki ayi. Okay, chabwino. Komano kuti ngati mene tilili ifa Malawi. Kama nkona mbali mwotse kuti mwakhala nzibambo ndanenga kwanitse. Okay. Kusangana so zimayi kuti zimayi nayi ndothandizira kuti akukwanitsa icho chimene Mulungu angampatse kuti ichitobwino tsiku lapansi. Oho. Ndipo muwapite katumire mali tumikire ndi Malawi. Ayi inu maganizo ano amveka chako chili mampunga uko kuntandire. Kuntandire. Tathokoza mkhale ndi usiku wopambana. Ndakunyadirani yetu. Zikomo. Nito sikabwino. Zikomo. Namba kudabwa kuti kuda kamba za ulaliki kapena zikhuza ni maganizo anzika. Maswera bwanji madzulo ano. Paswera. Ayi ndaswera kodi tafika kuti madzulo ano. Kudoto Mangochi bambo ndani baja kumangochi? Bambo Peter inu mwairandira bwanji nkhani aliyesa kupikapo maganizo chifukwa tikupanga zimenezi chifukwa zinthu zinanganiza dziko nangasiza khudza aliyesa akhozoyikapo ndemanga ufulu olankhula ulipo koma osati utukwana koma kupereka maganizo mkolondola kumangochiko trip imene mwairandira bwanji? Mayi wotula Asapite? Wasinga kutekeleza akusowa. Ni drama ya mbili kuti vile shito. Okay. Akasapita nene wa ndekeze ziko likale bwino ziko sivili bwino panopa. Tekeleza watula. Mabopo shiso abuwa ambula ndochepa. Ndi kwa bwino kuti yo wasapita abikire kai ziko likazikike. Tukwana angani. So mwina kapena kaganizira ngati kuti poti nthawi ya holiday aliyesa atochokapo khanga tupita kwina kwache ukakhangati kumasuka. Holiday kwa utindo akanaipirisa chiko holiday yawo koma utindo umene ali nawo onakuta apirisa holiday yawo ene kwa matuka makuma kusamanyika takuti yake. Ayi takuthokozani kumva maganizo anu bambo Peter la ku Mangochi. Zikomo. Amene ndithu akhansolo lendo amene kuti aya ngazicho njime tumveramu maona tumene anthu akudziwira nimene anthu akumvera anthu amene muli adindo tachitani mofotokoza bwinobwino ma details komanso mwina kuona kuti koda Malawi akuti bwanji. Maswera bwanji madzulo ano? Ayi ndaswera tikudziwa timayi yanga pa line apa ndi pa Luntha Television Live. Kuchani kumene? Tathokoza. My Fazili. My Mahiri. Oh, Mahiri. Okay, fine. Mwairandira bwanji amayi mu office mwa wataganizira kuti no ndipite ngati ku Mangalande koma pali zoyankhula zosiyana mutapasidwa mwayi mukoza kuikapo maganizo otani pa ulendo umenewo? Ine maganizo anga ndiona kuti bali ulendo abwera kusapita. Chifukwa pa chinthu yambirira dzikoli zikafuza pangidwa pompano. Ndisangane kuti agwira ntchito kuti mpaka nakufuna atopa kuti afuna tili ku COVID. Izi ngandi mfuzisi tando wa polisi bani wagwira ntchito chaka kila kutengerisi. Besa kwa kile kumatende kutengerisi. Ndiwo wasangane kuti pamwezi yagwira kale ntchito apa afuna tili ku holiday. Kwa maso ulendo wawo akupanga n'entrama zapuma. Wanidesesa wenda akupanga n'entrama zapuma ziko tumene lili panopa kukansogolera kuti wachikondi ndi anthu akomene wanatuzira kuti wazatizumikisa azakhala sepa mavuto pamtendere ndiwo ulendo mene amene asapite. Okay. Ulendo amene asapite. And besides that akutengaso anthu ambiri kupita nawo pa ulendo kwa too much. It's too much. Panopa ziko mwenye si kunokapita kushopu kukwira useneza meme fedeza ndokwera ntengo mbengu meme ndokwera ntengo mbomu kupita mabiyo nambiri mbiri ukikapita nawo kunga
birthday atakupangira kuno kumahotela wabwino kumaye kuno kumahotela kumawakangamba atakupangira kuna pali pose yesu sacrifice nthawi iyi kuti chuma cha zilolo chikhale stable bwinobwino endi zinthu zakazita kusogolo atakusangala amene angasangalalize birthday sakutha atakupanga birthday yawo amene akupangira amene angapengere koma pano pani mmene Malawi alili tachoka kumoto Malawi sali pabwino kuno chonse sizili pabwino amayiwa ulembewu tembe ifetu kwapempha apange sacrifice ngalama likonda zikulu ando mino wasabide ndalama tashuka alipha ife panopa tikusambe popanda sopo bweda amene kuti chigole tikukanika alipha unjala kumalawi kuna chimanga chende chatsika kuti chatsika chimanga koma federeza alipo mpaja komuganizire kuti maso kubereka mawa chimanga chikhaliko apopo ndikumvetsera ndiwe zvenje alikonde dziko yawo alikonde Malawi uende ausunge apempekanda abambo kuti abambo mena Malawi alili uneso kuti Malawi ndinokhuzidwa tendidethekaye uende kuti kabangadi nyumba ndameka chipamatopanga musipundi paulendo inayo sizopweteka zimene zino munali ndi ulendo olowera kaya mwina ku Blantyre winango kulesani mwazizizi munachapa kale zithu pakale zifukwa kapali zifukwa uenda kupita ku Blantyre ndikupita ndi banja langa ndalama za nthumba mwanga koma kupita ndalama za ziko ziko lakasolo kuti lilikale pamoto ziko sili zipakunokali alizana chisoni alizana chisoni zinthu sizili pabwino mayi uenda saupita alizana chisoni atikondi ine fefe timapondera maganizo anga ndamene ulendo mene womayi wasabike befiti apangire kaya mahokola pamwamba Malawi muno ku 25 ndikumbuse njina lija mayanga zikomo khale ndisiko pambana zikomo amene ndithu ngoti anga panalongezedwa katundu nzikwama zimenezo zisachitikeso phwaswani katundu ndi maganizo anzika amayankhula malingana ndi kuti adindo athu amayenera kuti adziyankhulidwa it's a public office at the same time kumva maganizo anzika ndikulako kumeneko ngati Malawi mwasula bwanji madzulo ano mwasula bwanji palaina apa takupatsani mwawe taswera dzina lijani ndani kodi tithokoze kwambiri mudalikirana ndi TV yanu kuti tizingomvana direct pa phone ndikuti kumeneko kumachinga timve maganizo ochokera mzika ya Malawi koma yokhala kumachinga ulendo mwaolandira bwanji kumachinga kuza kukhuzirani patiso sopano langasi koma iji kompano akuti ili wankuseye bwino zinthu zamasukuona ngatama chifukwa kumalinga kuona khati kudya chitese chekoma imene timalinya adiya koma ulendo umene wakati akuzopangira besi ndokuno kumaya wasati kumangala ndipo ayi ngakufuna kila kumangala visitesho kama zao wasati ngoma ayi yetu uthenga umenewu sulemera ukumveka lunthawi kumalowa nyumba ina iliyonse uthenga umene ukhulupirira kuti ukufika ndiye maganizo anu talemekeza mpulogalamu ino kumachinga mkhalendo usiku wabwino zikomo kupitira kumva maganizo anzika tasandi about 10 minutes kuti samuke mwatsala ndinu tolani phone yanu namba ndimene ili chapakonapo imbani kaya makhala kunja imbani pa WhatsApp tiyankha kaya ndi Malawi muno normal call do that kuti timve maganizo anu osangoti tizingomva pena ndi pena koma timve zimene muganiza ifanzika ndinu komanso adindo tayika pa mpando ndife tilinso ndikuthekera kulankhulapo kuti akhoza kumaunikira ziganizo za nzika palaini apa mulipo mwaswera bwanji ndaswera tayankhula ndibeni mokweza ndi mwamphamvu wa Malawi akumve dzina kumene mwatiyimbira maganizo anu mu zomwe tikukambira nazi ndotani aine kondwani 49 uno ulilongwe 49 kuti timve maganizo anu kulilongwe ainero ndiona kuti apopo sivuto yani palibe vuto ayi anyamuka apite ndigwiritse ntchito mawu achamati kuti zisamakumbire mbuzi kugunda galu tatikumbuseni mwaneneranje zimenezi takati kuzonapo mbuyomu anthu mapita maulendo mafoma mapita kunja ntchito yake yosadziwika ndalama zambiri mchirizi mapita komanso chimene chimavuta kunoko ndi unena chilungamo bwera poyera
chifukwa na kuti mwina nena kuti yayi akagwira ntchito za boma Malawi sakadaona vuto. Koma ifuta abwera kuna kuti yayi ndi private trip. Pamene daona vuto. Okay. Tinazoya kumanamizidwa. Awa ndawe yawo apite basi. Okay. Yetu maganizo anga ndamene nzitu. 49 maganizo anu talemekeza mwena kuti Malawi anazolowera kumanamizidwa akanangoti tupita kugwira ntchito za boma palibe akananena uma potachula private ndiye pali zolankhula. Tithokoze kumva maganizo anu 49 ndi maganizo ochokera kwa nzika kupitanso ku dziko la Malawi. Tithokoze kwambiri. Zikoma amene atalibe nawo tribio ulendo alibe nawo Malawi. Tithokoza mwaswera bwanja maseko. Ndaswera kuno kaino. Mukadatsala kunja lero. Kwa basi. Leader nthawi zina zache amapezeka kuti wagona panja. Kwambiri kwake mati kuno nkwathu. Adangonetsa makhomo. Perekani maganizo anu ngati mukuonera television. Television sindikuonera. Khani ili pano siya patali. Yeah. Maijenansa ulendo wawo wa private kupita kunja uko wausa mapiri pachigwa mdziko muno pamene amabungwe alankhulapo anamiwanso alankhulapo taonanso ndithu abungwe la SIDED akulankhulapo amalawiso ambiri tikunena pano akulankhulapo inonso mwina mwayankhula ndiye zimene muyankhula indifati zimve amaseko trip imeneyi yavutira pati mukayiona kapena maganizo anu ndi otani trip yafunika kukhalapo kapena tichite bwanji pothandizira ndithu office imene ya the vice president. Chabwino. Dziko lathu lino lili ndi ufulu. Oyankhula. Ochita zinthu. Munthu kuyenda ulendo sicholetsa. Ya ndiye mukuneneratu kunena kuti ulendo ngwa private si wa boma. Taonapo pa zaka 5 zachakwera. Mabilioni akuonongeka chifukwa cha maulendo kumatenga gulu mafumu kumapita nawo ku UK. Kopanda ntchito imene mafumu akachite kumene komokanguonako ndalama za Malawi. Ndiye lero tisakhale anthu akutha kuyankhula kapena kutha ngati ndife okhoza kuchita zinthu mmalo moti ifeyo zidatikanika ndiye wina akupita ndi ndalama yake ya mthumba. Mnona ngati kuti sinkhani yoti tikhoza kumakambirana chifukwa chakuti ulendo umene akupita ati ngwa private chimodzimodzi Profesa Asapita Muthalika kumambiriro kwa mwezi uno anatulukanso kupita South Africa. Amatero nena kuti ulendo ndi wa private palibe ndalama ya boma imene boma lidatulutsako kuwalipirira ngati ma transport wawo. Ndiye panopa mmalo moti mwina zinazi tidziyamikira koma noti ukema pachulu ifeyo ngati akutha pamene zidatikanika kwa zaka 5. Ulendo umene akupita ajenyansa akhoza kunena kuti kumene kunduka panga zakuti chifandizawo pena sanganene kuti ndukachita zakuti chifandizawo ndi zachisisi zawo zimene akachita kumeneko. Chifukwa akhala ulendo wa boma adakanena kuti boma la watuma akukagwira ntchito zokhudzana ndi dziko lathu lino. Ndiye tikuona unena kuti dziko lino pano pali uthandizidwa ndi mabilioni akuchokera mayiko akunja chifukwa chotsata ulamuliro wabwino. Koma kuti time pasanamira yonena kuti kumene kwasapite munthu mungaletsa upita ukacheza kapena munthu mungaletsa upita umalira. Iwo ajamaa ijenyansa tudziwe kuti amuna awo samuno ndi akunja. Asakaona alamu wawo, asakaona apongozi, asakaona zidzukulu za alamu wawo kumene akupitako. Si bwino tiyena Amalawi tingokhala ngati kuti ifeyo pano pa Mulungu akutikondera. Tikachedwa ndi kuyang'ana munthu kuti akuchita zotani mmalo momatenga makasu mmawa kukacha kumakalima. Tichedwa dziko lathu lino silidzatukuka tidzikhalabe ndi njala tidzifunabe koma lomwelo litithandize nchakudya ili ndipo lime feyo tilinapo. Ndiye nona ngati kumakamba nkhani ngati izizi amene alibikira ngopanda nzeru wani tikambe nkhani anamiwa mmene akunenera kodi iwo wachilandira bwanji kuti munthu akupita ulendo wake wa private kodi chimene akuyankhulira zijewo zimene ayankhulazo akuyankhulira ochokera poti. Tidaonako kumbuyo gulu likukwera ndege kumapita ndalama za Malawi
andi mwina amene amapita ulendo umene samadziwika kuti ndandani koma timadziwa kuti auje ali nawo pandandanda okwera nawo ndege akupita kunja kukanyata kumene kujako ndi ndalama za mphawi amalawi. Taonani chabwino molomoti boma lachakwera mu nthawi imeneja amapanga budget cha moyepulo muja analipatsa 60 chakuti billion 67 chakuti billion ndalama ija nkupezeka kuti 3 trillion anaja kwa miyezi itatu. Bwanji amene amabungwewa osayima pachulu kuti anene bwinobwino amalawi kuongeresera kuti ndalama zija mutazipititsa kuti azibweze kwanu ake amalawi. Ngati mujazida achitira ujeni uyu wa PDP Nankhuma adaja ndalama za Malawi akufa ndi COVID kuphatikizapo amenenso adawapatsa unduna achire mwali wawo achiponda aja ndangoliwa la dzina lala ndithawa pang'ono anaja amene jawo mamiliyoni anafika poti anabweza 350 million aliyesi ndanankhumwa. Kodi iwo yawa 3 trillion imene adononga kumiyezi itatu bwanji osabweza tizikamba zimene zija kudaso waso 6 billion mu nthawi yachakwera ya COVID bwanji osafukula zimene zijazo kuti ndalama zija zibwere kwanu aka amalawi athandizidwire. Lero tilolongeza ulendomu tioneko kuti amalawi pena pake sitifuna mtendere sitifuna chilungamo koma chilungamo chodziwika. Ndiye tisakhale ngati maagenti odana mdziko lathu lomwe kapena kumadzimenya lokha ine nona ngati sikhalidwe. Koma tiyeni tingwende chitsogolo kuti ulendo umene anena kuti ngwa private ndizoona kodi kukoma sikutuluka ndalama apite ulendo wabwere ofufuza afufuze atendera dizawo ndalama pamenepo ndi pakhoza kutuluka nkhani tsapano. Kodi nene kuti molomoti ndatsogoleri tidawasanga asapite kunja wina aja adayenda maulendo 70 chakuti zaka 5 zokha. Profesa Chiwinileni chimulumbilitsireni pa 4 okutobala tisanamveko nakwera ndege kono nga ndalama za Malawi. Ayi achakwera adali nduna zokwana sate chakuti yawo ali nduna zochepa. Kodi mmenepa anthu akumasiyanitsa bwanji? Wina amononga chuma cha boma wina akusamala chuma cha boma kuti chumacho chithandizire anthu amene ali mkati mwa dzikolo. Lero tikakhale tima pano member phone nena kuti ayi wakuti akupita kunja inu wina asamapita kunja tilelo khala wake Malawi muno ine naona ngati kuti zinazi tidziyaphula koma ngati tili ndi nzeru teni tidzambaraganiza kuti ndikankhule ichi chinthandiza kapena yayi ine naona chonchola maka. Ndiye kuti mwandipatsa chidwi ndeni mati ndakufunsani kuti muyankhe ma seconds kutengera nthawi yapita. Nanga tsopano zimene mwayankhulazi anthu ena akumvetsera ndi akuti mwina nkutheka maseko sanathe kutsatira mmene nkhani iyi yayamba kuyendera. Fa nkhani iyi atola nkhani alembanso ndithu pa newspaper ya lero afotokozapo ndithu kuti izo zadzusa zoyankhula ulendo wa amayiwa chifukwa ndalama imene ikuoneka ngati igwiritsidwa ntchito ni ndalama yambiri pena ikumatchulidwa ngati 2.3 billion ndipo pa 2.3 billion amveriwa amene ndithu ali mu office imene ya vice president anadzabweranso kuyankha ndithu atola nkhani kuti mwina afalitse nkhani bwinobwino nanena kuti komano ndalama zikukambidwazo sizoona iyayi. Ndizoona kuti ndalamazo zigwiradi ntchito kuchokera ndithu kubomako koma chimene chikuvuta nchakuti mafigala anthu akuwaonjeza sizili choncho. Anthu opita aodi akhalapo 15 apite ndithu kunja uku ku Mangalande ku UK. Ndiye inutu mwalankhula pamenepa zimene zimazidziwa kapena mukuzidziwira mmene ndikuyankhula? Okay, ndikudziwa mmene mukuyankhulira ndipo ndakumvani bwinobwino. Ndiye pamenepa ndalama za Malawizo kwa anyamula anthu 15 ndikumapita kumeneko kumanso ndalama za Malawizi kupita pa private trip malingana ndi mmene ulendo uliri ndalama zogwira ntchito komano zikhala zaboma sikutira uzidwa kuti ndi za mthumba mwawo. Mutipo bwanji mgawo loyamba lija takumva na Malawiso amva koma in a minute mutipo bwanji? Okay, kodi popeza kumva ndikumvetsetsa zinthu ziwiri zosiyana. Munthu akamati ineyo ndoyenda ulendo wa private timembekezera ngati kuti ulendo wa private ndi ndalama zake siza boma musiyanitse pamenepo. Ukuku akupita akagwira ntchito ya boma tisiyanitse pamenepo chifukwa akagwira ntchito ya boma ndikuti ndi boma limene
limene kapena nene kuti dziko limene litenge ndalama ajala apachi zoti ayendere koma private ndiweyo mwini wake munthu wakonda opita ku chipatala cholipira ngati tikhoza kuti chakatolika kapena angilikani kapena chicha chakunkhoma chicha zipatala zimene zija zimadziwika ndi dzina loti ndi za private si za boma ndiye pofuna umalembaso zinthu ntolankhanitu ndi munthu adapita mkalasi amakangochotsa umbuli koma uchitsiru umakhala sujoko libe kalasi uchitsiru tavutika kwambiri tisiyanitse pamenepa munthu wapita sukulu akachotsa umbuli koma ngati ali ndi chitsiru iyeyo amakhala be chitsiru mpaka kalekale ndiye pofuna ufotokozera chinthu kapena kuti kumtundu wa Malawi ngati amene munena kuti ayi amu office ya wachiwiri wa president akutero kuti boma litereka upulaiferi ukwera bwanji pamenepa chifukwa wofunika mamasulira chifukwa tikadziwa kuti munthu ndi wa private ndiye kuti iye akukalipira yake ndalama si boma limene ligwira muntchito adzisiyanitsa private ndi boma tsono mukulankhulana ndi akubomako yes pamenepo chabwino adzisiyanitsa ulendo wa private kodi private ndi ndege imene akwere kodi private ndalama za iyeyo zimene alipireka ndiye timanena kuti ndinapita chipatala cha private akandichaja 17,000 ndalipira tikapita chipatala cha boma matokala ndilo mene kuja kwa mapilitsi kayanga ndalama zingati sachaja sudziwa sontengo umanchokapo ndiye akamati private adzimasulira kuti ulendo wa private ngoti boma ndithulira nipo menepo likwapo kapena yayi ineyo mene ndimadziwira ineyo kulakonga kuno akamati private ndi chinthu choti chimenechi iwe yolipira wekha koma asamati bisire komanso zina zikama ifeyo muno mondifa Malawi chiyankhulo chimene timayankhula chimene tiyankhula napachi ndiye tikamatenga chitsamunda chimene anthu amapitira sukulu kaphunzira ngati Chingerezi zimene zijazo si zathu za ifeyo koma ifeyo ndi Malawi ofunika adziyankhula chichewa akamalemba adzilemba kwakukulukulu chichewa kuti anthufe tidzitomvetsa private ndimeneyo boma lili kutera wa private umakhala ineyo ndikupita ku chipatala cha private kapena mukakwera transport ayi ndili ndi yanga galimoto private imene yanga ndiyenda pa transport yanga ndi private sindikakwera transport ya munthu wina ndiye kufunika iwo kubomako akamafuna kutiuza dzichewadzi adzili masulira tikati private boma limakhala solili pale kodi lili komwepo kuti ine ndikupita chipatala cha boma ngapena ngati kulilongwe sento kujaku ndichi ndachoka kuno ukasunga ndipanga lifo pilo mene kuja ndiye kuti ndikuyenda chipatala cha boma ndikuyenda so transport yachaniko ya boma koma pa chipatala akakuza kuti panopa ambulance simungayipeze kufunika mupange yanu transport imeneje ndiye private tsapano chabwino inero natelo amagawa moti zinazi adzili masulira azitimasulira adzimasula chifukwa asamakuluwike mmakambidwe mukulankhulatu ndipo ndikhulupirira kuti akumvetsetsa zimene mukulankhula chifukwa ndimafuna kuti pamene tikutseka fapa tikutseka program basi kuti nanunso comment yanu timvetsetse kuti kodi munamvetsetsa nkhaniyi ndipo mwafotokoza apa kuti kubomako mawa private muzasamalira kwambiri chifukwa private ndi chapawekha sichikugwirizana ndi chuma cha boma yes tathokoza kumva maganizo anu. You are the leader of the house ndipo mwatseka program kwa tsiku la lero. Thokoze kwambiri amaseko kuchoka ku Kasungu kuchamama mukhale ndi usiku wabwino. Inunso kumene kwa ntchito ya tendere. Izikomo. Ya. Timalize moteromo zimene zakambidwa mu program muno ndi zambirimbiri ndipo awanda amaseko amene atsindika kuti kwathu kuno tikangoti private trip private hospital ndiye kuti ni nkhani zoti wazithemba makobira mthumba mwako ndamene utenge ukalipira chipatala cha private ngengati ili trip ndiye kuti kugwizana ndi kuti amene akuyenda pa private atenge ndalama za mthumba Amalawi ndiye kuti satokota sadandaula chifukwa nanga munthu ndalama zako za mthumba mpaka na tolankhani ma press briefing ndiye wadabwaso kuti ndiye chenicheni mukuchita chiyani ndiye koma ngati program imeneyi mwangoyipeza kumene yapatamaliza zimene tapeza program nonzona kuti pali gulu lina lina kuti amayi ansa apite kumangalande palibe vuto ena amapita koma ena nakuti ngati ndalama ili ya boma achepese nambala ya anthu amene akuatenga ngati kumva ngati ndi 15 ena awatsale amasule
makamaka zikwama zawo kuti akhale ku Malawi kuno alole mai answer ndi achibale okha ochepa apite ku Mangalande, ndipo ena anena kuti completely tisaone wina aliyense akupita. Chiganizo chimene chikhoza kuchitika kuboma pyotera ndithu mu office ya the vice president sicho kuchokera ku Luntha television, ndi chakumeneko ife zimene zingachitike timazibweretsa pano kuti tizizikambirana, ndipo sitiyang'ana nthawi koma timangokukaniza kunena kuti aliyense akhale ndi mwayi 6:30 lolemba, 6:30 lachiwiri, 6:30 lachinayi. Ndipo ine ni Moses Magawa, zakambidwa program muno siza Luntha television koma ni maganizo a Malawi. Ife tilekere pamenepa nditenge ulemu kupititsa ndithu kwa nzanga pa makina amene ndi Henry Malunga, ndipo timthokoze kwambiri Nyamata amene ndithu timamunyadira kwambiri, amagwira ntchito modzipereka pompano akhalanso ndithu akuonetsetsa kuti nkhani zathu amene akudzawerenga pano ambweretse pa television. Mwakoma nonse, Merry Christmas, 2 days to go, take care, make sure kuti mukamayenda pa nsewu nsewuso anokha alipo ena amene akufunanso moyo. Mukhale ndi usiku wabwino, bye bye.